คือบ้านធ្វើសេចក្តីប្រកាសនេះបាទសូមអញ្ជើញចូលរួមបាតកម្មគម្រោងប្រឆាំងគម្រោង CLV បាទគឺជាការអញ្ជើញជាសាធារណៈបាទកិច្ចព្រមព្រៀងអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចរវាងកម្ពុជាឡាវនិងវៀតណាមដែលវៀតណាមជាអ្នកផ្ដើមគំនិតក្នុងគោលបំណងលើកយកខេត្តខ្មែរទាំង 4 ក្រចេះមណ្ឌលគិរីរតនគិរីនិងខេត្តស្ទឹងត្រែងបាទ នេះគឺជាអ្វីដែលយើងគិតបាទកិច្ចព្រមព្រៀងនេះគឺផ្ដើមឡើងវៀតណាមជាអ្នកផ្ដើមគំនិតបាទនៅក្នុងការប្រកាសរបស់ពួកគាត់នេះណាគឺគាត់បានសរសេរថាវៀតណាមជាអ្នកផ្ដើមគំនិតដោយគាត់ច្រានចោលការបកស្រាយរបស់ហ៊ុនសែនថាហ៊ុនសែនជាអ្នកផ្ដើមគំនិតគឺពួកគាត់មិនជឿគាត់មិនទទួលយកត្រង់ចំណុចនេះខ្ញុំក៏ទទួលស្គាល់ចូលរួមគាំទ្រអ្វីដែលពួកគាត់គិតនេះគឺមានគំនិតគិតដូចខ្ញុំដែរ គឺមិនមែនហ៊ុនសែនជាអ្នកផ្ដើមគំនិតទេគឺយួនជាអ្នកផ្ដើមគំនិតប៉ុន្តែយួនឲ្យហ៊ុនសែនធ្វើឲ្យហ៊ុនសែននិយាយឲ្យហ៊ុនសែនប្រកាសអញ្ចឹងទៅដើម្បីអីដើម្បីជាលេះមួយតទៅថ្ងៃក្រោយបើសិនបើមានប្រតិកម្មពីអន្តរជាតិគេចង់ស្កោតទោសវៀតណាមវៀតណាមគេនឹងបង្ហាញភស្តុតាងឯកសារថាគឺខ្មែរទេភាគីអ្នកខាងខ្មែរទេដែលជាអ្នកប្រមូលគេធ្វើកិច្ចព្រមព្រៀងហត្ថលេខាហ្នឹង គេយកឯកសារផុសតាងទាំងអស់ដល់ទៅពេលគេយកទៅបង្ហាញអន្តរជាតិទៅដើម្បីការពារខ្លួនគេយួនគេបង្ហាញសញ្ញាដែលសញ្ញាហ្នឹងគឺសញ្ញាដែលជួនក្បាច់ជាតិហ៊ុនសែនបាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលតទៅអនាគតមានតនកម្មពីអន្តរជាតិឬក៏អន្តរជាតិគេជំទាស់ថាយួនយកដីខ្មែរ 4 ខែឬមួយក៏យកខ្មែរទាំងមូលហ្នឹងយួននឹងបង្ហាញឯកសារហ្នឹងឲ្យអំពី ការចុះហត្ថលេខាអ្នកដែលផ្ដើមគំនិតនឹងមិនមែនយួនទេផ្ដើមគំនិតដោយជួនក្បាត់ជាតិហ៊ុនសែនបាទគឺផ្ដើមគំនិតដោយជួនក្បាត់ជាតិហ៊ុនសែនជាអ្នកហៅគេឲ្យមកទេអញ្ជើញគេឲ្យមកទេបាទតាមរយៈកិច្ចព្រមព្រៀងហ្នឹងទៅធ្វើឲ្យយួនត្រូវបើកទលាយឲ្យមានប្រជាជនយួនចេញចូលមកដោយសេរីដោយចំហរលើរបៀបដូចតំបន់គ្រីមៀអញ្ចឹងបាទដោយបញ្ហាគ្រីមៀនៅប្រទេសអ៊ុយក្រែនអញ្ចឹង អញ្ចឹងពេលហ្នឹងយោងតាមអាកិច្ចព្រមព្រៀងរវាងយួនហើយនឹងជួនក្បាត់ជាតិហ៊ុនសែនហ្នឹងឯងដែលជាលេសធ្វើឲ្យអន្តរជាតិមិនអាចដាក់សម្ពាធទៅលើប្រទេសយួនបានបាទហើយដូច្នេះយួនគេប្រើឲ្យជួនក្បាត់ជាតិហ៊ុនសែនជាអ្នកធ្វើជាអ្នកចេញមុខបាទសញ្ញាថាហ្នឹងជាគំនិតផ្ដើមរបស់ខ្លួនប៉ុន្តែអ្វីដែលបងប្អូនខ្មែរយើងទូទាំងពិភពលោកក៏ដូចជាអ្នកនៅប្រទេសអូស្ត្រាលីគឺគេដឹងច្បាស់ណាស់គឺថាវ
ហើយក៏បានសរសេរបន្ថែមទៀតថាយើងប្រឆាំងដាច់ខាតនិងទាមទារឲ្យកម្ពុជាលុបចោលកិច្ចព្រមព្រៀងនិងដកខ្លួនចេញពីគម្រោង CLV នេះជាបន្ទាន់បាទទីកន្លែងដែលយើងធ្វើគឺធ្វើនៅថ្ងៃអាទិត្យទី 11 ខែសីហាឆ្នាំ 2024 វេលាម៉ោង 2 ល្ងាចបាទ ឈ្មោះបាទអាស័យដ្ឋានលេខ114បាទផ្លូវឈ្មោះប្លូមហ្វីលបាទប្លូមហ្វីលស្ទ្រីតបាទឈ្មោះផ្លូវប្លូមហ្វីលហើយទីក្រុងឬក៏សង្កាត់ហ្នឹងឈ្មោះកាប្រាម៉ាតាបាទកាប្រាម៉ាតាណតសោតវេស្តបាទលេខស៊ីបកូដ 661 บาท 836 บาท 1788 บาทបងប្អូនឃើញនេះគឺជាអាស័យដ្ឋានទីតាំងសម្រាប់អ្នកដែលចូលរួមធ្វើបាតកម្មបាទបងប្អូនដែលចូលរួមធ្វើបាតកម្មនៅឯប្រទេសអូស្ត្រាលីបាទខាងប្រទេសអូស្ត្រាលីបាទនឹងឯងបាទអរគុណបាទ បាទអញ្ចឹងយើងកុំភ្លេចបងប្អូនយើងទូទាំងពិភពលោករីឯភាគីខាងប្រទេសបារាំងបាទភាគីខាងប្រទេសបារាំងហ្នឹងមិនទាន់ឃើញសីមៅគាត់ចូលមកទេបាទអត់ទាន់ឃើញសីមៅចូលមកទេបាទ
Bong đi bì chân nu và chân mạo đai bun tay đa đuôi at it, at it is okay bong, at it, yum, a yêu gom biên nếu sắp bong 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 bà hay nâng bếch đồn dương cư mình bỏ bỏng bà chết nâng bếch đồn dương cư mình bỏ bỏng dương nơi tại smart trăng chân chút bây giờ dương một bàn máu coi không chết dương dương đằng thá bụi dương mình mên chỉ nẹ chô ruộng bạch chết chôn bạch chết hôn xài nâng cắt khai tầng buôn nâng ai tầy dương cục rộng tì bà tốt bây giờ nâng hà ai cả xa kê nâng ọt miên ca bạch chết bì rương mình ai dương cục rộng mên bàn tay dương khơi nhằm bì ca bạc thuyết bạc sao chấm ho trời nó là không ai xa nữa là kiếm khứ thằng anh nam yên bế nhầm nâng anh chơi ai đâm mai thảo vấn quạt chia tầm nàng ri chọn cúa mình tay chọn cúa rồi bỏ cái này bạc sông cúa chết và ai quạt chu rùm bỏ sai ông pí bỏ vọt bẹp bòn tầm nàng cùng rồng CLV nâng bạn quạt bàn tẹt tông mọc nhầm đáy thằng anh nà yên miền bế nhầm nâng chơi nhà đâm mai thảo vấn là bày chú thuê cả bỏ sai ông pí rừng đi bạn bạn hôn nhung và hôn nhung của ban phước chúng ta ta đã lấy miền đại cực thạc luôn anh cầm bông tay bầm ra nội dung bài dún đại rực ọt nhưng trong trong xua từ hôn nhung quỳnh thà ta nội dung bài dún nâng nội dung bài kê và đại cực thạc bà sân chỉ cực thạc nhung cầm bông tay bầm ra nội dung bài dún nâng và xong ôi hôn nhung được chạy phóng thá ta nội dung bài dún nâng chìa vầy và bà hôn nhung có thật dùn bà ơi đà lê anh dây mẹn dùn ọt bà khi nhung dây tế dùn nè dùn là ná hiên bà khi nhung dây chê à giòn vía nó khi nhung dây bọ à krat à giòn vía pinh thị bà bọ krat khao à giòn vía rò ngay nâng vì hôm nay dùn là ná bà khi nhung ơi mòn dây krat khao à giòn vía bà khi vì hôm nay là mà vì hôm nay dùn đã là ngôn chấn hôn nhau ngồi dựng bàn xin mời chú lại bà nẹ nẹ bìa răng bà nẹ bìa răng dạ mà nẹ bìa răng đã quên ta là ngật bà mở khai dịp xưa bà bà chị dịp xưa xin mời nắng ấy bà xin mời nơi kháng bà răng nó mong mà này bồn mong buôn ấy bằng mong buôn chất khỏe mai mong buôn xa mùi bàn kênh nữa rồi gồm cho bàn kênh gì kênh bàn kênh mong muối kênh bàn bấy mong này ta mong chẳng sai bàn pi mong hai trăm chô ta kênh bình nữa dạ thấy gì dạ à lời xa cùng bằng bà ôn sân này bằng nhưng ngay chỉ biết xưa xa cùng bằng bà ôn sân chọc bạn dạ chị bật thâm nếu nhóm xây máy xong gặp phải một công việc thay răng thay đại cổ bảo ấn hay có xong dùm nghiệp suốt đó bằng phụ ôn bây giờ mình tui mẹ xa đang ốc nghiệp phong đại trả không? Bà khám sai dù đôi chiếc mà chứ ắt ấy bảo ôn là ngay con hạ bàn triệt bê bây giờ này bảo ấn mong buồn phụ lưu nói không triệt triệt châu rùm đòi xa tại bà hai chia sẻ máy nâng quạt miễn tật chất bu control phía rương bà tạc cầm bà chăng dân nâng cùng rộng CLV nâng ấy bà chỉ quạt chăng châu rùm bỏ xa rai đáy dương đối khăn nha và khám ai dương tặng ọc nha cư miễn bà ca bà rùi bà rám kapu âm bì cùng rộng CLV ní sẽ máy bóng chăng xua bà ôn tha nơi bà tê bà ràng nâng bà ôn đăng tha kê thơ ngay tì đập mùi nâng thơ nơi về lìa chạp đám chung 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 khí niềm mong bà mán hơi chung chung khí niềm nơi gà lạy nha đáy bà ôn ai chung liếp bóng bà ôn dương cầm phung tam tan tù sản áp bà nè mong nơi chết sát thang tụt khám ai nơi chết sát thang tụt khám ai nơi bà tê bà ràng nâng hơi chung chung khí niềm bà chìa mong mùi thế này ok mình được bốn bộ quạt hà phơi nơi ngày đập vào môi thì bàn tay phải chỉ ngày đập vào môi bộ nhom thử từ mạ xây nè khắc lại còn phơi màu bình ở toàn này chẳng nữa chẳng có lực màu phơi nơi ngày đập môi bình thường hay có bàn toàn á với thà lương nó bị phát đôn lươn tê nhá ở toàn bàn đằng óc như thế nhóm tự đằng bị dụng mạnh đài này thì là hai vị cha tay ở nơi kháng đi phụ quạt trong phơ ơi
ចាចាបាទវេលាម៉ោង 1 ថ្ងៃរសៀលខ្ញុំជាគេផ្លាស់ប្ដូរអីមិនមែនខ្ញុំប្រាប់ទៀតពួកអីឥឡូវខ្ញុំអត់ដឹងច្បាស់ដែរចាបងបាទប៉ុន្តែតាមគម្រោងគឺក្រុងនឹងធ្វើនៅវេលាម៉ោង 1 នៅជិតស្ថានទូតខ្មែរនៅប្រទេសបារាំងនៅទីក្រុងប៉ារីសទេចានៅប៉ារីសបងបាទនៅទីក្រុងប៉ារីសក្បែរស្ថានទូតខ្មែរអញ្ចឹងបងប្អូនបាទសូមកត់ថ្ងៃខែវេលាម៉ោងនឹងទាំងអស់គ្នាសម្រាប់បងប្អូនអ្នកនៅបារាំងក៏ដូច
rong CLV ni ba chang che ka piu niu thai ni jeung som ba som aoy bong bon kot thai ve lia mau nang tuk ba triem jeung puok jeung nang chou ruom jeung mon ai tatu yo ba ni ba ba som aoy bong bon nou prang ba san je kot ai khnyak ton te kot dang rueng kamrong cha dai thoe thoe patakam nou thai atit khang mok nang chuay ban thai ma phong pu ai pe khla nyom dang aton chba dai sa rueng nang vi vi laha ton peik ha chang khom tu dang pi yok mai dai hai khom ko aton ban tcheik khnie muoy krom ka nie dai thoe tu thoe patakam tang os nie dai chang bo bong bon ban dang hai chuay comment mau phrap chuay phrap khom phong cha okun ba nang hai khom chang chomriep bong bon tha doch ne ព្រឹត្តិការណ៍នេះថ្ងៃទី 11 គឺចាប់ដើមដំបូងគេគឺប្រទេសកូរ៉េនិងជប៉ុនដោយសារតែម៉ោងនៅក្នុងប្រទេសកូរ៉េនិងប្រទេសជប៉ុនគឺដើមមុនគេបងអស់នៅក្នុងចំណោមប្រទេសដែលមានខ្មែរយើងនៅហ្នឹងណាបាទគឺប្រទេសកូរ៉េគាត់ធ្វើដំណើរមុនគេចាប់ដើមធ្វើប្រកម្មបន្ទាប់ពីប្រទេសកូរ៉េមកគឺខាងអូស្ត្រាលីបាទអ្នកនៅប្រទេសអូស្ត្រាលីហ្នឹងគឺបាទអីយេបងបាទគាត់សុំតបទៅបាទ អរេពេលព្រឹកហើយអានឹងម៉ោងមន់ល្ងាវហើយអាលក្ខបាទបាទបងបួនភ្លឺហើយលក្ខបងបួនភ្លឺហើយបាទតែប៉ុតខ្ញុំភ្ញាក់តាំងម៉ោង 3 ហ្នឹងខ្ញុំថាចេះខ្ញុំភ្ញាក់ខ្ញុំជិះលួយខ្ញុំចាំមិនម៉េចខ្ញុំចូលជាមួយបងដល់លេពួកអីមានអារម្មណ៍មួយថាអត់បានបញ្ចេញអញ្ចឹងមានអារម្មណ៍មួយថាវាតានតឹងក្នុងទ្រូងអញ្ចឹងបើបានបញ្ចេញជាមួយបងទៅវាធូរចាអូខេ បាទបងលឹងអញ្ចឹងក៏សុបាយចិត្តដែរបាទអូខេអូខេបាទហើយខ្ញុំសំតប៉ែអាប៉ែមួយឈ្មោះហុលញ៉ុងនឹងដល់ហើយឧបតែពីរឿងខ្ញុំចាញ់បោកយួនបំរើនយោបាយយួនហើយខ្ញុំឲ្យគាត់សរសេរបញ្ជាក់មកថានយោបាយយួននឹងស្អីគេឲ្យសរសេរមកគុំមកតដែលសំតប៉ែអញ្ចឹងប្រយ័ត្នបងប្អូនយើងអ្នកនៅនឹងគាត់ធំបានគាត់ខមមិនដាក់មកខ្នាយពីរខ្នាយនឹងមកថាពួកយើងអាក្រក់ឡើយហើយ អញ្ចឹងអូខេអញ្ចឹងបាតកម្មនេះគឺក្បួនយើងចេញមកដំបូងគេគឺខាងប្រទេសកូរ៉េហើយនិងជប៉ុនដោយសារតែពួកគាត់ម៉ោងនៅមុនគេបន្ទាប់មកគឺបងប្អូនយើងនៅខាងប្រទេសអូស្ត្រាលីពួកបងប្អូនម៉ោងនៅប្រទេសអូស្ត្រាលីដូចជាលើសខ្មែរយើងមួយម៉ោងពីរម៉ោងហ្នឹងឯងបាទអ្នកនៅអូស្ត្រាលីណាបាទអញ្ចឹងគឺថាទាំងហែគ្នាតែម្ដងបាទទាំងហែគ្នាតែម្ដងអ្នកខាងកូរ៉េជប៉ុនធ្វើហើយប្រទេសអូស្ត្រាលីបន្ទាប់ពីអូស
nâng ảnh bà khang bà tê rộp bà prang bà tọa mau bà tọa bì prang hói cứ bọn ôn dương nâng khăn bà tê Canada bọn dưới tới cứ bà tê ca nâng bà sân chìa nhạc đà tam đá nâng cứ ra ọt đê chê bà ọt bàn đê chê cứ bà tê cam chọc bì mà bà tê tơ mà bà tê tơ mà bà tê to tơ mà bà tê chẳng ngay đập bùi nâng cứ nhạc thư bà tê cam chông gọi kế cứ nâng bà tê nâng bà tê Canada bọn rất chỉ xem mà tam khi nhom mới phải chỉ màu màu ý quạt quạt thơ màu phẩm án thế này
khiếm đăng tập tháp giúp được không bật tay dương á, bạn đăng tập tháp giúp mong được không bật tay dương. Chia chồng bánh chanh đài tại mình đăng tháp bánh chanh ruồi trời chẳng ôi mà dây chanh tơ ở đây đi thử tập bật chanh nhà miên riêng bật chanh nhà ruồi đi bật chanh cho tập ruồi mà dây ập miên được tục ấy thế hãy nên đăng đi. Mà dây mưa miên khi bong la say nên là ngay bà chậm nhom nạp bong la say hỏi bà là ngày ok Navi Balina quạt tha ô xử lý lực lực khai dương bay màu để bà ô xử lý lực khai dương bay máu chẳng miên này tha tần áo nâng cổ rễ cho bôn đai thế đó. Chà, xuống đây bà mới xa là vô lỏng hay nắng? Bà mới xa chô màu, giặt xì màu khăn á. Bà mới xa chô là lươn ạ, bà giặt tay nhóm khăn mà anh chụm trên nhà này. Dạ, ai dạ, sẽ là bà mới xa chô lại lươn tiệt. Ai bình dây đứa chăm bạch dây, chẳng nghe ra bà mới xa chô màu, chăm bạch bà biết ra bà mới xa chô lại lươn mọi dây chẳng thế. Thế mà kê chăng dây chẳng mà chẳng. Sao mai lại cái thần dây chăng bà? Nâng ơi, chăng bà kê dây chăng hay chăng bà mới xa chô lại lươn màu. Khi em bỏ liên châu từ khăn cồm ai hỡi bọn bị xa châu mới vào này khăn cồm là ngày bạn nhóm ta su với nó tầm bắt mà nó nhóm nơi lục bông tập bông ta lộ xuống lên tên bà tầm chất tư màu mà nâng bà là vì dụng nó được chỉ kia nhận lộ xa rồi như là lắm tha nó sập nó xa mình đắng ấy đối miên à ra môi cất thắng có thể anh đừng tư chỉ giang na thế mới tư bởi kia đã muốn khẹt nó sẽ bắt lo hơi một tà rồi liền rồi lột chặt chặt nữa ngay khai chỉ cam chia khóm tí tí ấy nơi khi nông bởi tế khuôn ấy khai chỉ chung chia phiện tích bảo bởi tế khuôn ấy mới tư đập tế đình chăng đuổi nợ sọc sắc kia nhận lụa ra mỏ thì vì chắc ba phê sẽ đánh phê chứ chỉ cả bất nà xin mà bánh hà CLV buôn khai đi cứ tạm bất tới tầm nà rồi bỏ kế cứ Campuchia tầng mũ mình mẹn tầm tại Campuchia mình mẹn tầm tại buôn khai cái chế rất nạ kỳ rìm đô lô kỳ rìm chân trái nhanh tì cùng rôn kê nâng cứ tu trang bất tế ô bỏ mì xa quả thả toàn rụi đáy tì nè kỳ rạc tế ok ạ đây tế bỏ bà năng ấy chân sầm rạp mà ngay cho bông bị sai cọt không thưa ca sắc cắm nè mà ngay ni cọt sai là hồ đại nhóm pi mà sao mà những còn miên cùng rong chu rùm sai cho bụi cọt đây vận tải bị chung nó cứ ắt chết chọc tầm đòn bà sông mà chia sai bông bồn cả đôi chị bông bị sai cho cứ bị chung đòn tầm mong mong đập môi cả lá nơi khang nhóm nít khang cọt nó mong đập pi cả lá bà ấp toàn chọc tiệt bà bị pro dương miên ca nghe trả ấn bà sầm rạp dương khang nẹp bị chia tập tài nó cứ chọn chỉ điểm tha vậy thì dương bị chung nó cứ bị chung xâm lấp bọn ôn dương nẹp chia tập tài nó ấy nên bị chung ca nghi này cái lạnh thứ ca kỳ hai lần lùi lần tu này tì vậy tì cứ dương bị chung pí riêng bà rong ca bà rong pí riêng chụp với na anh ta cột bóp tì chia dương ấy bạn nâng ấy chẳng bọn bọn chia thời gian giác nhóm mới tới mình toàn ban châu sai và hai chia khi mà bạn chụp sai với pro sai những cứ ngay là dương thử tình như vậy nói côn sơ côn mình chụp riêng á mà chân sai bị chân bị thui ca nó cứ khi mà tới đời tình sập hơi tình bị tình ấy ở côn bị vừa ngay trong cầu để cái lụa lụa văn sẹp khi mình riêng đòi mình vô bằng pun mà nó ngay chân chân chụp riêng bằng đăng và bằng bị sai và sân chỉ ai chụp luôn má cái chụp bàn dục và châu rùm sai dục mong đọc được hàng nhóm mong đọc bôi hàng quát hả năng chiếm châu bàn và ok nâng này bà chân và to tôi bình tiết bà bụi dương là vô lần tên bẹp bọn tên năng kịch ca nghĩa năng chân dương mình ai thuê bà hệ bán tì hỏi bọn chưa tha rương rương bánh hà CLV này vì cứ chiếm mua là hai chấm bọn đại thưa ao
miền cả này Praha chỉ vật lục mình cam lấy Prun lục mình cam lấy cột bàn thưa cách cả sài triều ông pì khai tầng buôn ông pì đây xăm bát tiền tầm bon xăm bát tiền là ông cứ quật miền cả sắc xa hơi năng chọn con phải cho bà loa chẳng là đi chơi han đi pay đại thưa ở bộ năng bị chôm ai lúc mình được kèm lấy bỏ ác ra đâm phí cầm rộng khỏi khóa bỏ phía tự biết bà hà chỉ vật bỏ lúc được kèm lấy rưỡng mùi tiết đó xin mời cái nạ bạc sân cổ chiết đại miên xâm lên nhạc nông sắp hìa nạc nông bế nút có mình quam trâu cách bồn riêng rồi bỏ CLV nâng đây và miên cái nạ bạc sân cổ chiết cứ chìm to tay tại tìm tía áo đọ chào là cách bồn riêng CLV nâng đại miền nơi đại miền cái đại bạc sông cù chiết này không tên đại miền sầm lên thùng nữa nghe bà hết cái hơi ban chia kế rau vị thi rồng lê cái đại bạc sông cù chiết và tòa kế ban rồng lê cái đại bạc sông cù chiết ban sầm lại hơi từ phun sai rìa rèn đặt khát mình ao miền cái đại bạc bạch trắng mình ao miền sầm lên bạch trắng được không rót phía tam rồng bị pru phun sai đằng tha bờ miền sầm lên bạch trắng miền cái đại bạc bạch trắng bất quát được không rót phía tụ bây chỉ bựa quạt mình can làm na tụ bây chỉ bựa quạt mình tập ban kia bản lâm sản lập channel sau ta nhập một hay cái đó có bộ quạt sai có kia cầm lăng chúng to sai tiêm tiếc bạn để sai mình ao yun thừa vậy bàn tạm với chất mình ao hôn sai nâng cắt đây đào yun cú pan ti tập bia chỉ yun bàn tạm với chất hay đôi chân hay bàn kia hôn sai mình ao miên cầm lăng cái này bạn và trang to thì sao lấy khả năng sử dụng rõ rập hía và tu bây giờ hôn sai group grong ong bóc chân out rồi phía rồi chẳng cứ hai là pra chăn nâng cứ đại chia mà nữa bầm ra hôn sáng đại thay nâng cứ vô màu cực rộng cô cho bò tạo cái đấy có hôn sáng mình ai ôi miên cái nạp bạc trang bán này dưới cực mở vì muốn dương tay được cho ngọt thì hôn sáng can là cô cho bò tặng ơ kì riêng trong ôi chân nào cực ảnh nạt hỏi nâng hẹn ấy có xung bay ta cả nạp lưng cái nạp bạc lưng tiên nâng có màn ôi bạc cuốn hơi ở lời nít mây ní cái nạp bạc cầm lăng chiết cả thầy nó có nơi tam rô rương phước bạp chặt và thiên tạ chặt ấy đặt bôn thần nia kia ấy tập bia ấy chẳng tới hồi mình tây là bọn tiên mùi chùm luôn nó có chặt này bà mình tây bọn này bạc lương tiên mùi chùm luôn nó cứ nơi to chặt nhiều là hốt chẳng bàn dưỡng cho là tỷ hết đấy là bốn nhà cọm ấy phẩm lên ăn nó tạ tặng ăn nó mình ai chắc nè cái này bạn tặng ông nó gặp cái bóc nó khi mà thì mình ai chứ nè hôn sai ban thế ban thầm tờ buồn đắp cái không sợ phía nó hết đấy có phần nó có mình ai khi miền này phần tay bởi dân cực tới mùa lại đại kia mình ai miền nó mau phí chỉ chân thật phải xâm lên với trang hả bỏng ba tâm tới bọn kì cái khai xử lý mặt trăng nó cứ mình ao kì hay là vua nó vừa vậy tạm vừa chất và miên xử lý chúng có hả và xin chỉ miên xử lý chúng to bài chấm bón đấy và miên xử lý chúng to nó không tập hia đọc một hay sam sập cái ấy à bài nhà CLV nó ấy bị chỉ đứng thống mà và tạm xử lý sam sập phía rồi nó không rót phía mình tập tu gió nè bà đang ngày ổn ý gì được cái xin mời bạn chơi hay cơn chắc bạn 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 nên muốn chỗ đấy là xin mời phải to chứ chà như tới cứ sập mai chứ rồi thay ba rồi thay ngay á còn là bọc đại cạp bọc phô sa từ con hôn nó cứ còn mình chăng ao miên sầm lên mình chăng chỉ đại hạt phù ấy đại sa ấy còn nhẹ cả nằm mai men tầm tay vào sân chỉ miên sầm lên mình chăng máu vết phơi ao miên bảy hạt đó trong phô sa còn á nhưng còn phơi ấy mình luôn thì còn lần à mình ao miên sầm lên mình chăng chỉ đại hạt phù ấy đã miên sầm lên mình chăng láng máu cứ phô sa còn chăng đã sầm lên tại con ạ vì bọn nó cô còn bạn ạ đã bàn nó xua đã đào được luôn này thôi nhé đọc tê quạt rồi đi cái nạp bạc trăng lúc cái nạp bạc tặng ông hay xuống bây giờ khi nhìn vào cát khói thầm mây tuổi tuổi nâng á cứ quạt ạp trong ai miên này bây giờ ai còn cất thá tám miên cái nạp bạc trăng cứ quạt nâng của bạn thôi ca ấy chả quạt ạp ai quạt ạp ai thôi ca bàn đào được luôn này chả cứ thời tầm miên nhẹ bạc trăng cát lang máu thầm bạc đá và chia chôn dương quạt rõ thằng ấy quạt chụp ca làm bạc trăng cứ quạt quạt trăng á quạt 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 trong tu môi đôi giờ vật tê sấy kế nè mong là đây hoàn ngay chắc ok bọn ở bọn bọn ở đi môn đi môn côn trà bụng tình ở chỗ mà phát sân và có mọi bọn chẳng chú hơi khơi nhờ hồn nhông nóng quạt thà khi dùng để dây nâng chế thật thà sự cụ chiếc cả chân nam na CLV cả chân nam na chẳng ai côn trà thì môn chỗ ai côn trà ở bọn sài bị bụng
ទោះបីជាសង្គ្រោះជាតិកើតឆ្នាំ2013ក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលសង្គ្រោះជាតិមានកម្លាំងសង្គ្រោះជាតិតែងតែសើរឺមានសិទ្ធិសើរឺហៅយកអគ្គប្រឹងប្រែងនឹងមកភាសាហ្នឹងគឺជាកម្លាំងនៃគណៈសង្គ្រោះជាតិណាឥឡូវនិមន្តព្រះអង្គគុណចាស់ចូលព្រះអង្គនៅក្នុងប្រទេសព្រះអង្គក៏ដឹងរឿងនឹងច្រើនអឹមនេះអូហេកណាថ្វាយគុំគុណចាស់ពូចំណន់ពូញយកតលេនឹងស្រីម៉ៅពូ អត់សូវចេះនិយាយមួយលោកផងហ្នឹងហើយប៉ះនែមិនសូវចេះនិយាយមួយតែនិយាយមួយញុំដាលេទៅគណាយល់ហើយកូនចាស់កុំប្រកាន់ប្រកាន់ណាយកអត់ឲ្យនិយាយមួយលោកម៉ែអ្នកបកប្រេញុំដាលេអ្នកធ្វើអ្នកបកប្រេគណាគុំចាស់អឹមគុំចាស់ តាមពិតពីម្សិលមួយថ្ងៃកណាបានឆ្លងសារជាមួយនឹងអាយដាមម៉ែនសថាវរិនផងដែរហើយពេលណាមានឱកាសកណានឹងអញ្ជើញគាត់ចូលបកស្រាយពីព្រោះគាត់បានបញ្ជាក់ប្រាប់ថាមូលហេតុមួយដែលគេរំលាយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនោះគឺដោយសារតែការពីគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនៅក្នុងរដ្ឋសភានោះគឺ ជំទាស់មិនអោយបន្តអាគម្រោងអភិវឌ្ឍត្រីកោននឹងទីហើយគុណម្ចាស់មានដឹងរឿងនឹងដែរទេគុណម្ចាស់ពេលនឹងគុណម្ចាស់ក៏នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហើយគុណម្ចាស់ពេលនឹងក៏មានកំពុងតែចូលរួមយ៉ាងសកម្មនៅក្នុងចលនានយោបាយដែរគុណម្ចាស់ចំណុចពលករណីត្រីកោនអភិវឌ្ឍក្តីរឿងករណីសន្ធិសញ្ញាបំពេញបន្ថែមឆ្នាំ 2005នឹងក្តីសិតតែមានការប្រឆាំងពីគណៈបកប្រឆាំងហើយសោដានីការកកើត កិច្ចព្រមព្រៀងតំបន់ត្រីកោណអភិវឌ្ឍនេះតាំងពីមុនវត្តមានគណៈបកសង្គ្រោះជាតិគណៈប៉ុន្តែនៅពេលនោះគឺមានវត្តមានគណៈបកសំរងស៊ីហើយសមាជិកសភារបស់គណៈបកសំរងស៊ីបានធ្វើការប្រឆាំងជន្ទឹះជាមួយនឹងគម្រោងអភិវឌ្ឍនោះក៏ប៉ុន្តែការរៀបចំគម្រោងអភិវឌ្ឍត្រីកោណនោះមិនបានឆ្លងកាត់ការព្រមព្រៀងពីសមាជិកសភាគ្រប់សមាជិកទេ ក្នុងការសម្រេចចិត្តក្រុមគំនិតដោយផ្ដើមរបស់ហ៊ុនសែនដោយអ្វីដែលហ៊ុនសែននិយាយជាង2ម៉ោងហ្នឹងហ្នឹងគឺច្បាស់ហើយមិនចាំអ្នកណាគេទៅថាគំនិតដោយផ្ដើមរបស់គណៈបកប្រឆាំងឬគណៈបកប្រឆាំងមិនមានសកម្មភាពអីមិនបាញ់និយាយទេព្រោះហ្នឹងជាទង្វើរបស់ហ៊ុនសែនហើយទង្វើរបស់ហ៊ុនសែនហ្នឹងគ្មានអ្នកណាគេថាទេគឺហ៊ុនសែនបកស្រាយពីម៉ោងដោយខ្លួនឯងហ្នឹងហើយក្រោយមកទីពេលដែលគណៈបក ពីបូកចូលគ្នាបានទៅជាគណៈបកសង្គ្រោះជាតិរៀបចំបដិសន្ធិនៅអេម៉ានីឡាប្រទេសហ្វីលីពីនចុងឆ្នាំ2012រហូតដល់បោះឆ្នោតឆ្នាំ2013ទទួលបានជ័យជំនះហ្នឹងគឺគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនៅពេលហ្នឹងប្រឆាំងគ្រប់នឹងផែនការអភិវឌ្ឍទាំងឡាយណាដែលមិនផ្ដល់ផលប្រយោជន៍ឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរប៉ុន្តែក្រុមហ៊ុនសែនមិនដែលបានស្ដាប់សមាជិកសភាគណៈបកប្រឆាំងម្ដងណាទេលើកពីនោះទៅទៀតបើយើងយោងសោដាជាក់ស្ដែ
Hun Sen promien some lap manus chol burn at Napri Chang, Muntrum Tepano, some bait the on prim hat sat burhin, Pichang, Muncho Hat Lake car, Mun Lai, Perhook, Kirim Gip, Blank Jolie. No cheap good time is red. High Bosan Jip Jip, Rut Khmer, High Bom Luk Khmer, Nok Nong Bridge in a Jack of Jim, Murkin and Pi Prachom, Pine Happy Chom Rosna Nijit, Men may yet good and gentle. Men may yet good room put in gentle, come to Nakwa, come to Manu Men talk about our cool young, we are them throw away for. ແລະគំចាស់អញ្ចឹងរឿងនេះគឺអាត្មាច្បាស់ហ្នឹងហើយគំចាស់មសីហ៊ុនញ៉ុងនេះកាលពីសួរកណាសួរភាសាត្រឹមត្រូវដល់ទៅពេលឃើញគុណម្ចាស់មកវាប្រើភាសាហ៊ុនសែនបាទវាប្រើភាសាសម្ដីហ៊ុនសែនអញ្ចឹងកណាមិនឆ្លើយឆ្លងនឹងវាទៀតទេកណានឹងប្លុកវាចោលតែម្ដងបាទណាណាពួកក្រុមនេះក៏គេដឹងគេថានៅមានអាត្មាមួយដែលមានចំហគេគម្រាមមិនបានដូចនេះ យុទ្ធនាការរបស់គេគឺគេភាសាបរទេសអង់គ្លេសគេថា discredit ធ្វើម៉េចបន្ទាបតម្លៃមនុស្សចូលតាមរយៈការជីកប្រមាថចោតប្រកាន់លៀបពើហើយពួកគណៈបពាជិជនខ្លួនឯងនឹងខ្លាចណាស់បើគេនិយាយការពឹកថាលៀបពើប៉ុន្តែខ្លួនឯងដែលព្យាយាមយកខ្ជូងដើរប៉ាតឬមុខអ្នកដទីនឹងអត់បានគិតទេហ្នឹងហើយប៉ុន្តែយើងឆ្លើយជាមួយនឹងពួកមនុស្សដែលមានតែក្បាលអត់មានគូប្រកាសឲ្យបើមានគូក៏គូយូនដែរមានគូខ្មែរ ដាក់យកក្បាលខ្មែរដាក់គូយូនណាក្បាលខ្មែរដាក់គូយូនហ្នឹងគឺមិនសូវមានមហិទ្ធិថ្លៃធ្នូប្រមាណទេចំពោះជាតិខ្លួនឯងយើងចង់ងាកទៅនឹងត្រីកោណអភិវឌ្ឍគឺផែនការប្រឆាំងរបស់ពួកខ្មែរនៅក្រៅប្រទេស
dương khơi ta đồng nát cao trong coi nít bom phun khmer vì mình tương đau thản nặng chia Israel chia Ukraine chia bằng lại đây quan tế khmer luôn anh có chia diêm lơn chừng hiên tàu chia chia sang mũi đèo che bụi bầm lư từ đây bọc luôn đấy cứ cả đằng này phải chăng cho mũi nó còn rộng áp vượt CLV này còn rộng áp vượt CLV này khmer thơm mà đà đây một bàn lòng cắt hơi một bàn u thần nhẹ chết hai công ban pháp kỳ thả phạm từ phụ mùi chân lớn bắn tay miền mà dịch lõi dương à phạm phụ mùi chân lớn á miền mà nữ chắc lắc tăng khuôn chân lĩa chlát chlong cắt phạm phụ mùi chân lớn hơi chì dôn mà phê chân nằm đòi chồng khói ní ai thật thà ruộng bàn phê chân nằm nâng tự tu khuôn tốp dôn này vì đâu mình dây bị bình thịp dôn sợ dôn sợ cây đôn dôn khuôn tốp quan lâu tao chỉ vô sợi cây đôn mà thơ mu từ tu quá anh lâu này sợi cây đôn tao chỉ mu cô và lâu sợi cây đôn cần mu tốt cần tốt cần cần đặt rung mu anh lâu này lâu bịa kia nữa sợi cây đôn cần mu cố cần tốt cần mu cần đặt từ tu nó rung mu bè ngược ủa ai dụng chết sắp năm miền mà phi năm tàu từ tu này cần tốt dùn bàn của mình năm tiền hãy bật tha tàu thơ sừng kim chanh kim mà đón tham miền pin song sợ mà phi năm tiền ba lâu miền pin bàn phi năm tiền cần luôn anh khai chia sẻ đều vô cái hào vô nè xem bỏ đốm thơ mũ cốt vô còn tốt thơ cần đặt tụ mục lo ní việc đoàn nạn đang ngày chẳng tại mai chẳng ôi nhung đã lấy tiền phèn ti bát tạ cam rồi bỏ bồi dưỡng vô mà đặt phèn ti nó nung crom crom bát tạ cam rồi bỏ dưỡng tại mà bằng hai chục lâu hay thầy dưỡng bàn thơ ấy khác dưỡng bàn thơ rồi rubu lại nhung vô phèn ti nung mỗi giờ pdf để tại mà liệt thương sách hay đặt bằng lên nó nung sách nông cầm bắt cầm CLV nó bố khởi dịp đi nè bởi nhôm khởi tiền nhà nông đặt mua đồng bây thơ thà tị bài rúi tâm mà nông nề đợt bố khởi từ tập hiệp chia sẻ hơi cứ cần lên chụp chung xuân cho ba nước lên chụp chung thông chập đơm rồi bỏ dương nắng bổ nắng cứ đặt cho ba hơi cho ba một đồi bổ nắng lên chụp chung thông cứ mục ra bay lên cần lên nắng là xuân cho ba bữa kêu kêu nắng vì đời mấy cái đại chúng mua về thá xuân cho ba Washington đời là lâu nít cái đô về tàu chía xuân cho ba Clemente Park xuân cho ba Clemente Roberto Clemente ồ nè xuân cho ba nâng bàn té lâu tầm bàn nít mày dương lô vé thá xuân cho ba bay lên rư có múc prum cầm lên prum múc bùn nâng á nít chia cầm lên để dương chụp chung thông pil prực mong bùn bùn rồi hốt cả đòn mong đập pí chụp chung nó lấy nâng và tượng mô tiết dương đa lưu plâu để khơi sân nam của lưu plâu nước chung mô plâu Middlesex của Middlesex Street plâu Middlesex cái này cái này xong cắt con cha ở vây đại con cha cũng phong tại miền đại ca nít cứ chăng là dây ẩm pí bắt tạc cắm ngay tí đập bằng khẳng mục nít đại dương tha chỉ ca cho ruông xong tay mà tế ในทั้งไงที่ดับเปิลขังมุกนั่นคือจำทั้งไงซ้ายทั้งไงที่ดับเปิลคายใส่ห้าขังมุกนั่นคือยึงก็ในอเมริกนั่นคือยึงรีบจำเพื่อในไอติกรังโลไว้รอดมาซาชูเซตคือมีในแบบบรรทัดปีมัวติดกับลองเตอร์ได้บอมโอนกับเรย์ญี่ปุ่นแคนาดาออสเตรเลียให้นั่งบารังกุนจ้าคือตู้เตียงไปพบโลกทำไมยังตู้เตียงพบโลกทั้งไงที่ดับมุกนั่นคือเพื่อมหาปฏิกรรมตู้เตียงพบโลกแต่มาร้องคือกับเรย์ญี่ปุ่นออสเตรเลียแคนาดาหอยนั่งบารังở đời lấy thả rốt âm lịch dương đấy cứ thôi thông trong cái đó cứ là thằng ngày tí đập bấm bấm thằng ngày tí đập bấm bấm trong ngày sáu ở tỉnh toàn nông tâm đoàn thấy cái trăm ở các đại kỳ cầm phong tài liệu trong bốn ông túc nơi lại nông phòng đại được chứ đấy bà bom ổn ở chơi châu rúm cứ bom ổn bàn tự tu bàn phò phải giỏi pí thì mỗi bom ổn bàn châu rúm bằng hai thầy bom ổn mình quan tro cùng rong CLV điện tế hỏi TP và top bị bóng phôn bàn và chạy mặt sầm đầy mặt tệ chóc bóng phôn miền là các ai tầm bớ bồn ông tu kê thuê ông tu miền lụa đô ở văn miền ấy là tam đoàn sức năng tầng chẳng vì chỉ ở cả mỗi đại bóng phôn thằng ốc của tầng chơi tầng thằng ốc này nơi thằng ngày thì đầm bởi khả mục này cứ lời này cứ côn chắc công phong tài miền đại ca đi bỏ bóng phì cả lãnh chụp chung thì tăng chụp chung hay năng phê và lìa chẳng cái này côn chắc bóng này muốn tỏ tiếp cùng này nhóm đã lê ok ô cùng tập ba chân đơn phố bình chịa bằng thêm để lưu kháng đơm bánh bánh thà cầm rất này tức chất chết này dung rồi bỏ được mẹ mình tên ai priếp thiếp tao dùng mùi nâng Israel Ukraine bằng lại đây thì bắn tay dương trìm phơ chi mà chắc tức đây đèl miền chùm hiên đầm nặng này chụp tức chất chùm mùi nâng chết nâng đôi nâng bằng lại đây trong rồi tâm má chia thứ tao tâm má mình chọn khơi những cái khăng hơi vô luôn tập tiếp thể phần tay chia mirin mũi để dừng chia mirin sầm lưng mũi kì
tức đầy kia về sân kia bởi dương mưu phên tí bóng lạc đấy hả? Cứ chia côn bởi tí tối mùi để cổ tình đọc đôi Pakistan, cổ tình đọc đôi Afghanistan nâng India, Bhutan. Thế bóng lạc đấy nâng nâu đôi chùm vẹ chùm piêm cao su huynh chăng. Nâu chăm phần lọc hay à mà kháng tức đầy India chùm mùa Sekim, hay mà kháng chế tức đầy India chùm mùa Manipur, Mizoram, Azam, Tripura ấy nâu chung vinh tình đó. Ồ, thực đây nước đời sao mà thơ nâu sổ India mà sơ lưu mà sao nâng chụp bạc. Vấn đề bọn phát đấy chứ còn bà tí tốt mũi phải chụp kia bà rớt ký khơi một bữa ai dư thị thua đề là bụi nè nịa sợi hạt dì na nâng cư chìa bụi bà đại ca đề là kỳ banh dần lạp ở phục. Nâu chứ nằm mà phân phùm bùn rơi chết giờ pram banh dần lạp ở phục bọn phôn bọc bây nịa bọn phôn trái tí kì dần lạp cho đời sao chở rớt krom kru xa hạt dì na nâng cư chìa kru xa tế cất sản lập chế bước bằng phép đấy ở chiếc buôn rồi nhẹ rồi bù rớp quân nhẹ chiếc cục rớp mơ nhẹ nhưng tạo hơi dụ chuôn bằng phép đấy kì miên chùm hô mũi cứ kì mình chọn khơi ca rít chọn cô ta đặt tu nế tí khăn ông chú mình trái đi chứ cá nó sẽ tập hôn ế sạch chuôn như vậy hơi khăn ông xung cung khmer rớt mình trái áp bí bàn khép tà năng riêng sạch tập hôn ế sạch chuôn phục nạp bạc dì chuôn Campuchia tà này hơi đây là chế bước khmer dụ chuôn khmer thì xếp bánh vươn bẩn đít công nâu nâng nê chú cụ chân sao tử tế vô à tu nê ti tăng áo nâng kì rịa xa túc sân rác ta phu quang kê ta hai hãy bong lạ đếp túc ca to ba tình liệu ta côn đại ca đây kì sân lạp cho nâu chân nằm mà phân bổng môn rô chê sập răm nâng kì đôi xa á rịp chom nai túc ta phân to phu y nâng ai chân á nê chú chân nội mùi để đôi khí nê nâng ẩm nai đại ca nâng nông bì rì chê nê chạc Campuchia hãy dương nâng khí nê phơ rương nâng nâng nê phần to xảy rương nâng thơ ai ban càng đại trơn tách tao đầm bây bằng hai anh ta bụi dương có mân khó khí nê bì Israel mân khó khí nê bì Ukraine mân khó khí nê bì bóng tạch đệch dương riêng sốt cho bà tì tổng ốc nâng đầm bây dô mô áp bì vượt bà tì chiết dương mô chui trô trung tức đầy dương chiết xa dương hãy ạ tà ma mư khơi đề bệnh thiết về nhìn là hình tích nít trong thạc dương khơi chưa bún nè Corê khăn thạ bốn Canada, Australia, Europe kỳ trìm thơ mà hạ bà ta khám nó ngay đọc mùi hồi dương xa rớt ảm rích ní chìa bà tí xa rây bây đa bà chìa tìm tay bà chìa bà rớt khmer rô nào chả rớt dương bằng hai chìa chuôn xa rây tàu dương bằng hai chìa bôn rớt xa rây tàu đầy dương miên xa rây phía bà dương trâu ta miên xa thị ca phía tức đầy nè bà tí chìa rô bà dương chân xong bà phiêu nêu đo nhiệt nhôm chuôn rùm chìa nào xa rớt ảm rích ní xong bì ta ព្រឹត្តិការណ៍ពីបោកនេះសូមញាតិញោមមេត្តាបែងចែកបែងចែកថាការរៀបចំបុណ្យអុំទូកឆ្នាំនេះយើងទៅចូលរួមជាលើកចុងក្រោយបើមិនទទួលបានការគ្រប់គ្រងដោយខ្មែរយើងក៏មកចូលរួមពីព្រោះបុណ្យអុំទូកនេះញាតិញោមជាបុណ្យវប្បធម៌ប្រពៃណីខ្មែរហើយបដូចផ្ដើមដោយសហសមាគមខ្មែរប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនៅទីក្រុងលូវែលមកពីឆ្នាំកន្លងទៅហើយក៏ប៉ុន្តែជាអកុសល គណៈកម្មការជាខ្មែរការគ្រប់គ្រងជាខ្មែរត្រូវបានបរាជ័យក្រុមរូបភាពបែកបាក់ឆ្លុះប្រកែកក៏ត្រូវបានយួននិងលាវអ្នកគ្រប់គ្រងបច្ចុប្បន្ននេះហើយយួននិងលាវភីណាស់បើសិនជាបងប្អូនពលរដ្ឋខ្មែរនៅទូទាំងសហរដ្ឋអាមេរិកនេះធ្វើពីឯកកម្មចូលរួមអាបុណ្យអុំទូកនោះអាចលុបទៅវិញបានហេតុដូច្នោះអាត្មាសូមចម្រើនពរប្រាប់ញាតិញោមថាយើងជាជាតិសាសន៍ខ្មែរមួយត្រូវបានគេលួចទៀងសម្បត្តិរូបិយនិងអរូបិយគេលួចទៀងទឹកដី គេលួចទឹកដីរបស់យើងគេប្លន់យកទឹកដីរបស់យើងចុងក្រោយគេលួចវប្បធម៌យើងនៅក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាគេប្រង្កេលព្រំដែនគេធ្វើផែនទីតាមដំណឹងចិត្តរបស់គេប៉ុន្តែនៅថារដ្ឋអាមេរិកនេះមិនបានបណ្តោយឲ្យគេលួចវប្បធម៌របស់អំទូកមកយើងខ្មែរប៉ុន្មាននេះដែលបានដឹងហើយថាប៉ុនអំទូកនេះត្រូវបានគ្រប់គ្រងដោយយូណេនលាវនៅទីក្រុងលូវែលនេះដែលញាតិញោមទៅប៉ុនអំទូកស្ទ្រីមខ្លួនមកសុបាយប៉ុនអំទូកណាមានតំណាង ក្រុមប្រឹក្សារបស់ផុនខ្មែរនៅទីក្រុងលូវែលអត់ដែលរបើមិត្តប្រាប់រឿងនេះអាត្មាអាកាត់ប្រាប់និយាយថ្ងៃនេះថាយើងមកចូលរួមប៉ុនអ៊ំទូកថ្ងៃ17ត្រូវថ្ងៃសៅរ៍នេះគឺក្នុងគោលបំណងយើងមកប្រឆាំងជាមួយនឹង CLV ប៉ុន្តែរឿងប៉ុនអ៊ំទូកនេះត្រូវធ្វើទុកនៅក្នុងចិត្តថាបើដល់រាប់ណាមិនមានគណៈកម្មការខ្មែរចូលទៅគ្រប់គ្រងនេះពេលហេកាទៅកុំនៅសោកស្ដាយអីទេពីព្រោះនៅក្នុងទឹកដីរបស់យើងគេលួចទឹកដីគេរំកិលព្រំដែនគេធ្វើបាបប្រជាពលរដ្ឋគេបណ្ដឹងចេញហើយថៃលួច ในภาษาปริเวหีไทยลุยวัดประเทศไอเหล่านี้โมออยยูนให้เลี้ยวลุยวัดประเทศยื่นวัดประเทศบนอมทุกจังไม่คือยื่นมันมีสมารถใดเกิดเรื่องหนึ่งคลาฟอนเราเกิดเรื่องหนึ่งไอ้บ้านมาเรื่องเรื่องจังไงดอกบุญปืนสมอญญมจืนโจรโมดำใบประโยชน์ประโยชน์พวกยื่นคือยื่นเธออย่างนั้นยื่นประชังจนเตื้อจมุยนั้นกาดักเหตุถึงบุญเต้าออยยูนกรุบกรุบอ่ะที่เวิร์ดได้ดอกพอลประโยชน์ออยยูนยื่นเราเมียนสมารถใดเพื่อกลุ่นกึศริบจอมเฟอร์ปฏิกรรมนี้
tam penti. Elau nyom dari penrik a penti neng dambai oi khern cứ cạn này chập đờm bỏ dướng cứ pi mục sun chba hơi pi mục sun chba bay lên mục sun chba bay lên nó cứ chỉ cả chập đờm nằm bốn mong của bùn bực hơi dướng nó bèn che chụp chung lâu tí nó mà đông mong đập bực lục xăm đường xin chơi một đòn trên đàn phố xăm đường xin chơi một đòn bao nhiêu đàn lê phân rít đôi mình bị kháng đờm lỏ à phen tí nó ngắt vừa đôi bị kháng đờm mun mình ok nè ngay phố nó cần lên nó cứ cần lên chụp chung thom nó mục xa bay lên Tun chba Clemente. Tun chba Clemente chỉ cần lên chụp chung làm bấy sát đáp của xa lúc thiên xong một dí. Dương chụp một bóng bún lúc xong một dí chương chôn một đòn mộng đỏ. Hơi nọc nông nông dương nâng bên kia nọc nông crom lên chụp chung nâng. Nịa mô bì Rhode Island lệch mũi. Nịa mô bì Connecticut lệch bí. Nịa mô bì vật nông giả rây lệch bấy. Nịa tì crong đồ vè lệch bùn. Hơi nịa mô bì rớt xinh xinh nế chôn tam lệch. Đầm bay dương chụp chung khuyên nó tam lết đầm bay bầm bay khrom oi khơi anh thà bộ dương miên lạc tập hiếp thơ bạc tạc cầm bà chăng nâng cả vì vượt tầm bòn trái con nâu khẹt tương bùn nâng cư dương miên ca chô rùm chở hơn hơi khói vì dương chụp chung lên thông nâng hơi dương tần rong tàu lệch bì nhóm đàn lệ ô tàu lệch mùi khrom lệch mùi mô bì rốt ai lên cư tờ chối bầm bệ luôn chánh tờ chô nâu múc nè phôi chân đi thán thì phục thầm mày đọc lên nâng cư dịp lâu kênh tích miên xung cho ba nâu lưu kênh nâng ạ xong nhận nhôm chô tới chỗ nâu lưu xung cho ba nâu nóng nâu chung phua múc bố rấy anh em thấy phôi chân đi thán thì phục thầm mày cái lên nâng lâu ta môi lưu lâu mít đoàn xịt nên là bộ lâu ta môi trong bệnh mà đó là cái lên nâng kênh nâng cư xung cho ba chẳng cồm ti môi mô phí rốt ai lên tới chỗ nâng lên xung cho ba nâng ạ hãy bật tước bí lũng bật thiên tâm xí chọc bí bộ dương hãy cất một xu một linh chỉ cầm tôi mũi tên nào nâng cầm tì mũi nâng hai phần tước pi xăm xin dây rúi cầm tì mũi đồ khôn chén tới cho là trong bình chọp nhôm đã lên tới mưa trong bình chọp nè chẳng cầm tì mũi đỏ khôn chén bên này mà cho là lên ruộng dụ bị chuồn lên tới tuôn nhiều nữa trong còi càng lư nằm mất từng bồn nung nằm mất từng ok nâng cần lên bình chọp nâng cứ ruộng tới tuôn nhiều chẳng lên mũi bên lại chụp xăm đang xì hái đờ bằng hút tàu càng lên ruộng bình chọp bỏ dường hai bậc tước một tiết lệch pi lục thiên tam đường xí nâng tàu lệch pi nâu nâng sun cho ba nhà sun cho ba hạt lì sun cho ba nâng thông miền đầm chờ thông hơi miền cần lên cho sun miền ấy sun miền chậm lâu chân việc đa tam lâu nâng lo hốt cầm lệch pi cứ cầm rượt Connecticut Connecticut cho tam lệch pi nâng mà cho nông lệch nấy cho chạm lục tam đường xí chân bị lệch mũi mà cho lệch pi xong nhận nhóm con bà rong tham mấy cái dương bầm bệnh luôn mình men bầm bệnh luôn tê dương chụp chung cái này rồi hai bàn tê dương chóng thơ cạp sắp sai ở bàn tù liê đầm bấy thế nha tham mà nước đèn nâu lướp lâu nâng tiếng phẩm an cứ khơi dương bờ kì mà bàn thơ đầm nơi chanh bì cần lên chạp đớm kì nâng khơi cần lên tạm lâu kì nâng khơi cần lên lệch mùi kì nâng khơi cần lên lệch bì kì nâng khơi cần lên lệch bầy kì nâng khơi cần lên lệch bún kì nâng khơi cần lên trong phần trọng chẳng khôn đề dương ban chặt chẽ cứ cầm rượt Connecticut cầm lấy pi mà cho nó lứa sun cho ba một sun cho ba này thông mình tên sun cho ba nó thông là vương là vơi mà thì nó vô mà nó ai cho bạn chơi ăn phần tay bà cầm tì mũi pin chặt thảo chọc tì mũi hay mà chui cho lấy pi tên mà cần lên dương cho giang tinh cửa sam sập này tì đầm bay bằng hai ôi bị chia rượt khơi bằng hai ôi mà thưa đầm nơi nó tì nu khơi dương cho giang tinh cửa sam sập này tì và tiếp một tết cầm tì pi nó pin chọc luôn anh hai tu này tì nó bao dương cứ bộ tàu lên trong pin chọc bộ ta lên trong bên chóp lên trong bên chóp cứ nâu mất tưng lên bọn ông tu ta nâu con ông ruông và dưỡng đâm bay chụp tâm dí lựa trong còi nọc lên nâng chụp bên chóp môn nâng bật cảm thí thơ phạt cảm hơi bàn bà nhận nhôm đờ mốc lâu tầm mũi bà chlo cắt cồm lệch bay nâng á chồng nâu chụp mũi lệch bay ở bàn cắt lại chân tít nâu chọp ọt bành hà đi vấn tế bà nhôm thả ôi chọn hưu tầm mũn tầm đoàn cần lên rồng chăm lên nâu mũn cần chơi tầm mũn chọp hơi chẳng ai lâu pi chơi cùng phun mai ta đòn ruộng dương nước mình chẳng ai mà để đỡ ban phụ đỡ phụ tham đỡ hạt prán liên sản phẩm của mùi mai nó phụ mình đỡ tí kinh tế đỡ hạt prán và tiếp một tí nông quân spiên phụ crom tí bấy cứ crom vật nông dễ nông quân spiên nông mục xa in địa phụ xa in địa nông tí nu dương châu nông tí nu hơi phụ tiếp một tí đời chlong spiên à lâu cách nâng cứ nhưng đại lễ ôm một crom tách khơi từng nó thành crom thành bước kỳ kỳ nó từng của nó chẳng những đời chlong spiên quân spiên nước một spiên rút cửa spiên rút cửa của spiên rút cửa những đời chlong bị lừa spiên nâng hai nhưng đại lễ ô đòi chong đó ô đòi chong tức khơi nhà crom tị buồn của nó crom tị buồn nấu chít nâng xa lụa ivan mà hộp hà mũi hà market basket
hay cùng dương ở tại chỗ nào market basket tế pro vịt ngay dương chỗ nào cùng lên kỳ linh bùl cái hậu bùl ring ở bùl rô của lên nè dương long tam tiền nè hay đời chỗ tận đâu nè crom tì bùn của bán rư nhôm chỗ cái hàng crom tiền đời tập long rung dương của bạn đời tam hàng crom tiền long hay miền lâu xò xò nè hàng crom tiền nè đời tao miền lâu đời thay chứ tại chỗ nào rung cùng lên rung dương bình chọc cầm một tí nè bởi sân chia pin chất chăng tới chỗ crom tì bùn này khơi chân chui can sạ ở kia tới lâu lâu thôm á cho nên cô lâu phao thật kẹt lâu thôm bởi dương miền mầm non trong thời chỗ rung chui à crom tì bùn nâng ở can tới ước cái thức tết sôm chương thời chui tàu thế bởi sân chia cứ thay chăng tới đó nông rung bùn để vô tức để chia hô tàu tàu chỉ chơi khi nè liên trăm lúc xong đường xi nâng lúc lúc xong đường xi bật thước bị chọc crom tì bấy cứ lần làn tới thời chỗ crom tì bùn này khơi cúc lên đó đó ở khơi đã à rút hiếp nâng cứ dương tha dương bằng hai chùm hốt của bộ dương ai thơ bản dương miền khuyên nó cục lệnh dương ai thơ bản tam phèn ca để dương riêng chọn bờ sân chứ dương chết đơ tam phèn tì bản này dương miền vì ni bộ bản này dương thơ bản lõ miền ni thả bộ dương tìm khuôn thơ chia mà nước còn rú để dương ai xa xơ luôn dương bản hơi chia xa đó tí để khi cùng phung tài liếp tạo bản thực đây đôi liếc cho đơm có ai cho riêng sốt vì dương đề hai nhóm complete thả nâu lưu lúc ni mà nước xa xơ ta niệm chụp chi tệ nếu bà ra chi tạo bàn chì xây chùm ọ nhưng chẳng bà phù rớt khả mẹ dương thua chìa mình bà ra chi đôi chìa krom nô cô chùm bà nếu ná mình trao cá ca sơ sơ còn tế bà ra chi đôi nô cô chùm bà công lịch thả kì nâng chùm ọ phụ khả mẹ ni chìa phù vật xa kì ta khả mẹ ni phụ chọn ọt rồi bì nhưng chẳng dương chạp đầm thơ rương môi ơi miên bà dôi thơ rương môi ơi ơi bằng hai chúng ta chìa cùng rũ để phụ lúc kì ai đinh tô tam dương bàn nếu ta mai chô rũ bà này mình nâu dư đất gần nạp hình dương lưỡng tức chất pháp nhiệt nhôm thả không thả nạ chìa khmer nếu mình mến chìa bánh hà cả nạ bạc bì chì chuôn mình mến chìa bánh hà cả nạ bạc xung cổ chiết cả nạ bạc lương tin cả nạ bạc cầm lăng chiết mình mến chìa bánh hà bọc cả nạ bạc nà mùi tê nếu cứ chìa bánh hà rộ bạc chìa khmer để khmer cổ rũ trông tờ chô rung bạc chăng trông tờ chô rung bạc chăng cho mỗi nước cá riết chom phèn ca vô tức đây tờ ôi bọt chì cổ rũ không cầm rộng áp bì vượt cầm rộng áp bì vượt cơn tài chìa chú mô ôi lọ còn tế bì tờ mình dừng khlượp đưa thả à vì vượt nó bằng cọ này bằng cọ dùng à vì vượt bờ đây cây la dùng đây có hòm dùng sầm bụng chạp dùng sọt chlong dùng sọt phong dùng hơi nâu khét có con này chỉ kho lư chỉ kho crom kì dùng nó chỉ kren khét dìm riêng kì dùng nâu lan phê rồi phê nâu e tà bè nhìn chi khét bì hê dùng ấy lâu nhé mình mên dùng trâm tà tam xạ cung tê bờ oi kì à vì vượt khét tiền bún tí tín dùng bây giờ tiền bút cùng dùng sẽ ai cõi thơ bọn đùm lực cả bạc bằng bạc thịt cảm bây giờ cả bạc bằng tiền mũi cả bạc bằng mặt này nít tiền chết bao nhiêu vấn đề bao nhiêu từng ao khnien mình cứ thả đi nít chia chu về sana chia bánh hà bồi chôn qua chết sông công mô bồ bùn là tâm an tự thở bồn rầm lực khu bạc bằng tiền mẹ tàu tệ anh ta nè tàu ngược tệ anh ta nè tâm an tàu ấy ruộng nấu bên này dừng ruộng dừng mưa khơi dừng miền bánh nhà vô tàu bán dừng mình đem khnien thở rừng lò ở chết mạch bàn chạm ăn giết thở bồn rầm lực cả bạc bằng tiền đầy công này dây dài rừng đứng à vì on thoi nè cả sự ra chết của phết luôn đội chân này xong phiêu niên nhận nhôm sai chết mấy một chỗ rùm ngay tí đọc bằng phương lý cứ chỉ rương rồi bỏ dương thằng ngọt này hãy ngay đọc mùi nào tạm phát tí xinh xinh kể rê chú phun Canada, Australia, Parang, Alamon xong chơi thử thằng ngọt này bỏ lý chia cả tạp bạc kích chia cả tạp bạc kích để khmer cục này trâu tạp phơ bằng phình thì nên bố ọc quân cái này cũng chắc ọc quân bóng bán chỗ rùm nơi khăn ngọt cả phái này hồi bán bị chạy cho bán là cứ bóng phụ ngọt này dương tìm chất thằng ngọt này dương nâng tới chỗ rùm thơ bà tạc cầm ní rùm tư nhóm ta lên em ở chỗ rùm nâng cổ cái này con chá cái này ta chỉ mùi nâng chê sá đà con chá nâng ngay cổ ọ cun nâng ngay ọ cun nhóm ta lên nhóm con này chá cái này thay công liê kì con cái này nâng ngay ok đại chỉ con mà bà đã bụi tâu cổ rào con chá còn đã bụi hết bong môn ta cái bùa lúc thời châu đó mong sáng ngày sáng phần tới mà này mong này riêng dục khu mong lúc sáng phong phần tay lúc càng nghe chào phong lúc chẳng chỉ là các bộ sài biểu như hỏi bóng ồn rương mùi tiết khi nhầm chẳng chỉ được phong đáy nơi ngày thì xam sập mùi bà ngày thì xam sập mùi này có miên krom bát cam mùi krom thiệt phong đáy đại kỳ thư nơi ái tì krom Washington State cái hào thà ទីក្រុងអូឡ িম্প ៀបាទអូឡ িম্প ៀមានអីគេមានអាគីហ្នឹងដូចវាយហោចឹងបាទអាគីហ្នឹងដូចវាយហោចឹងខ្ញុំធ្លាប់ទៅធ្វើបាតកម្មនៅហ្នឹងដែរការគេរំលែកគណៈបកសង្គ្រោះជាតិហ្នឹងបាទ
chăng là ngày thì sam sập mùi bà nhầm đôi chuyện rụng than phương thì nhé thì toàn phương chẳng chẳng bà nói nhóm vật chia sẻ bài chất mình tên bóng đọc bê lưu thả bóng phá ôn khám ai dương gọt rụm rụm khi tặng ở chẳng cổ bà tê cổ lăng tặng cổ bà tê chẳng anh chẳng nhóm sống khâm thả bóng phá ôn bà chia bó rọt khám ai nơi khăn bà tê cầm chia dương nâng cổ lăng đôi giờ bộ dương này nơi cổ bà tê như khám phán to su su xí nóm khí nha rụm rụm khí nha phơ bà tạc cam mà hạ bà tạc cam mùi đỏ cha đàm bay ôi nè dụ rọt mình trây hôn màn này nâng gọt đỏ chính vì à cầm rung trái con áp vật năng đầm bay cầm áo tập thể dương bật bóng chẳng đôi để con quan miền phật ca mình chẳng mà sân chỉ dương nơi ta bật đàn mình đào tên chẳng tập thể bao dương được bật bóng đôi chỉ tập thể chấm pan chẳng ai cầm áo thằng ấy khỏi tới đôi cam chia khổ dương được rung lực khuộc ấy nà bật bóng tập thể ấy đôi cam chia khổ mà dương nằm tập miền ca sọc đài chẳng hái dương mình toàn bật bóng té dương cua tới nằm khnhi cọc lang trà đầm bay tập thể chìt bao dương được ngày một đầm bay con trai bao nhiêu mình to viên mình to chấm hoàn cho tiền chẳng hả bọn năng ấy ở con bọn xí máy dương sát tài mình đâu đại miền bể đồn tất chất dương cứ sẵn lãng chiệt hay bồi bà rộng ông bì ca bạc bọn bà thế chiệt dương to tới thằng ngày nào cột được chứ này dương mình hai ai miền cùng bồn nâng bằng to bàn tê mình nghiêm trăng bà bóng phá ôn mà đoàn hai mà đoàn tiết thú bây chỉ bộ kê không bỏ sài tha vì mình mang chìa cách bồng bình cắt đây cắt ấy tâm tự nhiên cả áp vụ vật tê vấn tay bỏ sài chẳng nào cả đây bóng phá ôn cũng lịch ở rừng tất đây khám ai khám bà chìa khám khám bà chìa khám nâng cứ kì xong cháy bì dương tập bà rám chân nằm tê mến cao sơ bồng bốn chân nằm tê ná bà kì cháy dương tập bà rám chân nằm tê xảy mà cháy nâng cứ cháy đầm bây vực hạt con tọp bao nhiêu vì tụt tôi chỉ mua những cái chân ta mà cái chay phần nắng miền na trăm chín năm là hốt đó sập ngày nắng ấy mà nắng ấy à là bán chặt sập bay chặt sập trăm chín năm ấy dừng cất mưa mà để không kịp chăm cặp anh chẳng dừng cua tận đông á dừng à cặp bùi nhiêu nên vậy đưa thả vậy bùi tẩm máu vì vì chẳng bán rồi trộm trộm sập bắt bọc kia vì chẳng bán liệp tận đây bọc kia máu anh vậy tới chẳng vì mình đang non sao chấm nhanh mà ở tập tê cam chia riêng tê vì mình đang non mà vậy đại chấm nhanh mà đó cứ mãi riêng tê chưa mưa đã xây tập cách hoàng ngay cứ vì lược của po tập rong cua xa vì bị lược của po tập chia po loạn vì tê nay bị chia chân cứ mãi riêng cứ chụp ca làm bạn mà có vì mình pha lại chẳng hói ở riêng cùng kết hà ở chuôn vì một hôm nữa được không tập đây riêng hói vì chui đầm cam xây tập cách bao riêng cứ việc ai thì của riêng đăng ngay tháp bộ viên đi cứ sắp đặt bộ à thì ta vì sao hai dùng nó nghe vì mau cứ vì chẳng bàn chẳng thực đây bao chứ nghe vì chẳng đồng lục bằng pin chẳng bàn thì chẳng liên tục bạn vô thực đây bao dương mong thì ta vì ở miền chẳng ai được tí tham ai dương nâng ruột đấy xua thế cứ vì mau cứ vì chỉ liên pin tại mặt đó chả cứ buồn vô nâng cặp bụi viên nâng sao hai dùng nó nghe trời ơi xây máy buồn đi vì xa hà hay vì cũng nữa đã có ai xung bóng bốn cũng lịch rương không ai có hôm bộ đại thơ ai bắt chữ vật mà lúc dương bắt chữ vật không ai dương đó từ rộp liên nạn đi nè có chiên vô bài mà lúc cũng chia ra bao dương này nhóm mình chưa tha vì chia cô vô bài cầm đất ở bỏ chân chẳng sống này vì vô chân khi chưa ra chân cùng đi về tâm tại trong gì tha vì cùng đi lại ca vì pra mà được pra ấy bằng tay à đường đại tha pra mình đưa hơi mình oi hốt á nè bà pra mình đưa hơi mình oi hốt mà nói ấy nít nhóm kết tha vì chiên vô bài đại vun trong sản lập đại bụi cái mày vì vui dân kết tâm bà sân chỉ chân sản lập cái mày ở su ra chân bàn ấy bà chân viên nơi chẳng ai về tới nơi lòng cắt bà tê liêu phong lòng cắt bà tê ấy phong vừa miên chí tới vừa miên prung đai chọc là khám ai đi bần tay dùn hơi mà hãy cho ta dùn đại tay để trong ban lên tức đây khám ai có lòng máu nè bà cứ nhẹ đại chụm nâng bì ca đại thua ở khám ai sạp chì vật rộp liên nhẹ nâng nhẹ đại chụm nâng hơi nghe nâng tự cục rộng khám ai nâng cứ dùn nâng tầm đoàn hơi dùn nâng cứ miên được nâng chua khám ai có hòm sạp bà miền đang khmer bầm rái yun miền đôi chỉ hôn sai thấy thầm lên chia sim cho nó nắng và
គឺសត្វតែជាខ្មែរជាអ្នកដែលបំរើគោលនយោបាយយូរនេះហើយនៅក្នុងជួរខ្មែរក្រហមដូចគ្នាឃើញទេបាទហើយដូច្នេះហើយអ្វីដែលសិមៅលើកឡើងថាពួកវាសហការគ្រប់ខើនឹងជាការពិតណាស់ពីព្រោះគោលនយោបាយស្លាប់ខ្មែរយើងរាប់លានអ្នកក្នុងសម័យខ្មែរក្រហមគឺជាគោលនយោបាយយូរនឹងឯងបាទហើយយើងឃើញហើយបន្ទាប់ពីនឹងហើយវាមិនអស់ចិត្តទេសិមៅឡើងមកដល់ឆ្នាំ 8 ជាងវាចាប់ឲ្យមេដឹកនាំខ្មែររៀបចំផែនការកក្រ៥យកខ្មែរទៅស្លាប់ចោល បើយើងនិយាយទៅផែនការនឹងបើយើងស្ដាប់ទៅអីណាកាត់ឆ្កាព្រៃអីណាការពារកម្ពុជាអីនឹងគេថាក 5 គេនឹងវាជាលេះមួយដើម្បីយកកម្លាំងខ្មែរកម្លាំងយុវជនខ្មែរបរោះខ្មែរពេញកម្លាំងនឹងយកទៅឲ្យស្លាប់ឲ្យចាញ់នឹងជំងឺគ្រុនចាញ់ផងដើរជន់មានផងអីផងនឹងគឺស្លាប់ឡើងរបៀបដែលគេឡើងគេមានពាក ពាក្យនិយាយថាទៅជីះចានមកវិញទៅជីះឡានមកវិញជីះចានណាបាទគឺឡើងស្លាប់ពីហើយបើសិនជាពួកវាមិនមានគម្រោងសម្រាប់ខ្មែរទេបើសិនជាខ្មែរក្រហមជាអ្នកស្លាប់ខ្មែរពុតប្រកាសមែនហេតុអ្វីបានជាក្រោយពេលរំដោះមកហើយបែរជាវាមានផែនការក 5 នឹងធ្វើឲ្យខ្មែរស្លាប់យើងគិតមួយចំណុចយ៉ាងយើងសួរចំណុចនេះអ្នកអរគ្នាហេតុអ្វីបានជាពួកខ្មែរក្រហមដែលភៀសខ្លួនទៅនៅតាមតំបន់ប៉ៃលិនសំឡូតអីហ្នឹងហេតុអ្វីបានជាខ្មែរក្រហមវាបង្កើតទៅជាមានភូមិខ្មែរក្រហមអីអីអីនៅក្នុងហ្នឹងហើយពួកហ្នឹងរស់នៅជាភូមិជាអីដូចជាគេថាដូចជាក្រុមកុលសម្ព័ន្ធមួយអាចរស់នៅបានបើមិនក៏វាមិនកាប់ស្លាប់បន្តទៀតទៅអាត្រង់ចំណុចហ្នឹងឯង បាទត្រង់ចំណុចហ្នឹងហើយដែលយើងឃើញពីនយោបាយខ្មៅកខ្វក់របស់យើងពិតប្រាកដហើយដែលយើងព្រួយបារម្ភហើយដូច្នេះហើយបើយើងរំលឹកឡើងវិញអំពីកិច្ចព្រមព្រៀង CLV នេះគឺជាកិច្ចព្រមព្រៀងគ្រោះថ្នាក់ណាស់យើងមិនដែលមានឃើញការអភិវឌ្ឍម្ដងណាទេរយៈពេល 25 ឆ្នាំមកហើយបាទតើអភិវឌ្ឍបានអីចំណេញបានស្អីបងសូឡាំងសាត បងគិតមើលតើ 25 ឆ្នាំហ្នឹងខ្មែរយើងបានអីហើយ 4 ខេត្តហ្នឹងខ្មែរយើង បានអីហើយ មានតែចំណាក់ស្រុកមានតែសាស៊ីឈ្នួលថៃទៅស៊ីឈ្នួលនៅប្រទេសផ្សេងៗទៀតហ្នឹងបាទតើទាំង 4 ខេត្តហ្នឹងមានអភិវឌ្ឍអីដែលចំណេញអីបានពីការអភិវឌ្ឍហ្នឹងថៃអ្នកដែលចំណេញគឺមានតែយួនតែពីពួកខេត្តខ្មែរយើងទាំង 4 ហ្នឹងសិតតែជាអណ្ដូងរ៉ែមាសអណ្ដូងរ៉ែលោហៈធាតុផ្សេងៗបាទទឹក 4 ខេត្តហ្នឹងណាសិមៅបាទគឺសិតតែខេត្តដែលពោពេញទៅដោយធនធានរ៉ែធនធានធម្មជាតិរបស់ខ្មែរ បាទហេតុដូច្នេះយើងសួរថាតើខ្មែរយើងចំណេញអីតើយើងឃើញមានតែក្រុមហ៊ុនយួនវាចូលមកធ្វើដីសម្បត្តិពតយកតំបន់នឹងធ្វើជាដីសម្បត្តិចុះយើងមានក្រុមហ៊ុនខ្មែរប្រមាណដែលទៅវិនិយោគនៅលើដីយួនមានឯងខ្ញុំឲ្យហ៊ុនសែនហ៊ុនម៉ាណែតបង្ហាញមកថាមានក្រុមហ៊ុនខ្មែរមួយណាដែលចូលទៅរៀបចំក្រុមហ៊ុន នៅលើទឹកដីយួន4ខេត្ត5ខេត្ដែលវាដាក់ចូលជាមួយយើងហ្នឹងមានអត់ចាបាទត្រង់ចំណុចហ្នឹងហើយបានជាថាយើងទៀមទីឲ្យលុបចោលទៅលុបចោលទៅបើមិនចង់ឲ្យមានឈ្មោះថាជាជនក្បត់ជាតិទេណាបើមិនចង់ឲ្យមានឈ្មោះថាជាអ្នកដែលកាត់ដីឲ្យទៅយួននៅក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រតទៅថ្ងៃក្រោយបើមិនចង់ជាប់ឈ្មោះដូចជ័យជេដ្ឋាទី 2 ទេណាត្រូវតែលុបចោលទៅតែលុបចោលបងប្អូនទាំងអស់គ្នា បាទតែទៅលុបចោលអត់អាចបន្តតទៅទៀតបាននេះយើងមិនអាចបន្តតទៅទៀតបាននេះបាទហើយដូច្នេះបានជាយើងទាំងអស់គ្នាត្រៀមធ្វើបាតកម្មនៅថ្ងៃខាងមុខនេះបាទគ្រប់ទីកន្លែងទាំងអស់បាទហ្នឹងហើយសប្តាហ៍ថ្ងៃយើងឃើញហ្នឹងបងធម្មតាពេលយួនទៅវាមករស់នៅប្រទេសរបស់យើងណាពេលដែលជួបបញ្ហាគឺខ្មែរយើងមានបញ្ហាជាមួយយួនគឺអត់បានទេចា ហើយយើងឃើញស្រាប់ហើយរងថ្ងៃហ្នឹងក្នុងរយៈពេលដែលវាអភិវឌ្ឍ 20 ឆ្នាំជាងនៅក្នុង4ខេត្តហ្នឹងណាវាអត់មានឃើញផលចំណេញអីមកប្រជាជនខ្មែរយើងគឺអត់មានទេចាគឺផលចំណេញគឺអត់មានទេមានតែបាត់បង់ទៅបាត់បង់ទៅអញ្ចឹងហើយពួកយើងជាខ្មែរយើងអត់មានជាគណៈបកណាយើងក៏អត់មានទៅគ្រប់គ្រងអ្នកណាមកប្រឆាំងអីដែរតែសំខាន់យើងត្រូវដឹងថាប្រទេសរបស់យើងសព្វថ្ងៃហ្នឹងវាកំពុងតែហានិភ័យខ្លាំងចាយើងតវ៉ាយើងទា
ក្រុមគ្រួសារ
vì ở đại phương chẳng ba thế của dương có chiêm mà nuốt đai chẳng dương có miền miền Alaska chiết bao dương đai chẳng dương thở to su từng óc miền hai dương nắng hơi sập ngày dương là vì về để vì mà luôn nơi bờ tây dương á thà vì nâng chui ở vậy đó bờ chiết chôn bao dương khác cứ vì ở miền thì chẳng vì ở miền tam bích sông đang ở đây mà cứ sông khơi cứ nhau mình ai khơi tha dương cho phải chúng ta như vậy mà đó bờ chiết bồ đào mai cứ nhau mình ai khơi miền tây mà đó จ้ะที่มีแต่ធ្វើบาปធ្វើទុកបុកម្នេញគ្រប់សពបែបយ៉ាងទាំងអស់សំបីតែបជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងគាត់នេសាទតែក៏វាធ្វើបាបដែរនៅតាមដងទន្លេនៅតាមសមុទ្រវាធ្វើបាបគ្រប់ទីកន្លែងទាំងអស់តែសួរថាខ្មែរយើងដែលតតស៊ូជាមួយពួកវាបានទេដោយសារអីវាមករស់នៅក្នុងប្រទេសរបស់យើងហើយវាមានសមត្ថភាពរបស់វាចា៎វាមានរដ្ឋាភិបាលរបស់យើងនេះអ្នកការពារពួកវាហើយចុះខ្មែរយើងនេះហេតុអីក៏យើងជាប្រជាប្រទេសអត់មានអត់មានអ្នកការពារចា៎ខ្
mà đo sắp ngay nè chà dương là mong đăng khuôn đây bằng ôn chìa phô rạch khai tặng ạc ni dương tờ tờ to su lăng chà dương chìa cốt khai dương chìa mà chà bà tê dương ạc thử ai kì mất phụ bạn chân tam chất tê dương khơi xe bà là lâu lâu nâng cứ căn tài khăn tài mặt đó căn tài khăn chà tê để dương miên tài nhà ha miên ở dương dây phát qua đòi dương mình thích tuyết cứ khmai dương là anh phải chia chung bao chương khmai dương nhẹ chọp cục chọp chẳng bạc như thở kế ban kế phở ba bãi khơi nơi tam prom đai nằm bon prom đai muối muối là phụ quạt to ba thà dù nó mà phở đây mà phở sai phở chỉ ca nó lựa đây phụ quạt đặc biệt để quạt to ba tư mình men chia mà cha đây nắng ban ở sầm non mà vinh thế bay chia phụ quạt nó thở chỉ chọp cục chọp chẳng bạc tại sao tại đây không anh vinh trắng ấy trắng bon phố nó ấp ảnh nên sừng ngắm skim ban thế chà bạn nơi ta sẽ ngắm xem nhà đại bắt bong nhà đại chụp hai nghìn pay khăn bằng phật cứ bong ôm vị chi phù rót khai gì mình men chỉ chuyên chuyện duyên thế chả bà ác quân sĩ máu dương tục về là phải chịu đập để tí đồng bay chay còn mình bong ôm nhưng khi sầm nô mùi cầm lại khôn còn bàn xua còn sầm xua mùi thả ta hiên sầm lấp duyên đại để tê nhưng chậm lại ní ta nâng sầm nô đỏ thôn ní và nhóm xôm cho lòng trẻ bình và nhóm hiên xâm lập chiếc xa na cả đói đai liên biên và tế chiếc nhóm đai liên biên tắc đầy nhóm nhóm hiên xâm lập chiếc xa na đai liên biên tắc đầy nhóm và đai chô màu dìa gì tắc đầy cầm lại nhóm chiếc xa na cả đói cứ nhóm hiên và chốm hiên lẻ bằng chỉ vất hiên xâm lập bộ việc và nếu cứ giờ vậy để dừng nhóm chọn cho lòng từ nâng bóng cầm lại hôn và bà sân chế bộ nâng vì ạc miên mà bà bói dương cái dương ở miên hạt phá lấy từ bà từ nịp đi vẫn tại nhóm xung trả lời các nhóm hiến và bà sân chế liên phiên dương có việc đôi từ nâng tế dương bà bôn côn dương chẳng á bà kê xúa đó nhóm trả lời thật nhóm nâng xâm lập nẹ na cả đói đai trôn máu bằng co cua thạch đo cua xa cua cua sạc nhầm anh đang cứ nhầm đang hiền và thôi vận tải ok ổn sẽ mai bà chuyện thôi mà đã thôi mà đã bà xin chị kia mình bấm pin chứ riêng có mình tới bấm pin kia riêng có ắt chẳng đặc biệt pin kia đấy hay bằng bằng cật mưa tới với chi chun khai riêng cứ còn miếng cá miếng slot còn miếng phép mũi smart trắng còn slot trắng còn ắt chắc tới bấm pin nè na bà đẹp đá tì cầm áo tờ kia mà bóng pin đó phụ quạt trà sập ngay dương khơi xẹp ơi dương mai dương mình đã từ bóng pin rụng lụng bóng pin chẳng băng tật đây bà nè na tì à nên bà xin chị kia mà bóng pin dương rương rương ấy để dương thở tục kì dương ở bên thở khai tì kia bà đô dương có hiên bà đô đây sự nghiệp nhóm có chơi đôi mái này nhóm mắt khai tì bà xin chị môi tôi đúng môi chà mọt tôi mắt mình tôi mình đạt con đạt là ngày ai thôi bàn đôi chân hiền bạn tai hoàng ngày đang dương vía bà đời xa dương vía ăn miên ấy trên là không đại dương chả bà dân chỉ kia hiên to tăng chỉ môi bụi dương đó to cứ dương ăn miên ấy để thở khai cái phù kê nè bấm pin dương mình men dương tự bấm pin kia đây chả bà tâm thật đấy xin mời bạn bà so quạt comment bị YouTube mà cả ta không nông niềm nhom chỉ côn khăm ai mà nè khiêm su thưa chỉ khăm mọi bầm ra khăm ai còn bờ chieng thưa chỉ chay bầm ra yun ba bịa đừng cứ bịa lo na dừng khơi
đôn ta dương tăng chọn gì thà khmai dương chủng non lục sinh ra một luồn nón và quạt bàn lược bịa năng lắng và cứ chỉ bịa mùi đại dương tới tập nhẹ đã đặt mà đầy luồn ấy nhé và dương sọc chật và thôi chỉ khmau đầm bầy bồng ra khmai mình là dương su slap đầm bầy cà phê chết khmai phần tách đặc hạt dương mình lụa khá bán mình thôi chỉ cái bồng ra yuan rồi có thôi chỉ cái bồng ra yon yuan này và nên cứ chia bịa mùi đại đặt rầm khmai dương group group không ai thể cho từ nóng từ bầm ra từ lụa khua lụa cá bà ao bụi bụi dồn và xây máy miền thiết bà chầm nán pot quả tháp bà bên đi bà dương khai dương mình hiền ngựa tỏ xu thế miền tại dương pro mặt bong tật đầy ta còn chờ không ai chầm nón cõi bàn ấy nơi và sầm đua quạt nó làm bất cứ quạt chảo rồi ta hơi bà mẹ chỉ sầm đua đi ta bất cứ quạt chảo ta mà đong dạ quạt số hay quạt chảo nên mẹ bỏng tam bất sập ngay đôi phụ dương là khéo vật tên đi hòa ngay phụ dương ở miền ấy để thở khai cái phụ dương thở tận ngơ bay hòa ngay ngơ tiếng ngơ bay dương dễ hòa ngay ha thưa mấy bong phụ ôn khai dương dương thở tận đông dương thở tận chu chi điệp hai dương ở hòa ngay cái căn nằm lại để dẹp bên sai sập năm tiếng dương đông ngay tha nó không vật tê dương nó bị bắt bỏ vậy khai cha dương khơi nhai ạ bị vật cái này na tật này cái này nâng cha và chia phô rọt dương chụp ca lòng ba chỉ tràn hỡi dương khơi tha ạ bị vật nâng xua tha phao chấm nâng ba mò bị chia chôn khmai thế cửa miền tây cha ạt miền tây và sân chỉ kê ạ bị vật tư cha cùng ruộng bắc kê để kê phơi tư nâng á phao chấm nâng ba mò bị chia phô rọt khmai ok xua tha mẹ má đại mình chọn ban phao chấm nâng bỏ lừa phụ dương đôi chia kê ở ạ bị vật kê sang sang ạ kia xua thả nâng bọc mai ạ thông thiên bọc mai sẵn bắt bọc mai ạ miên tế chà trong khơi nha chất đây cái lái nạ đài là ọ là ọ đôi nơi đồng bọn có bệnh ấy chỉ đám nơi từ lê buôn mục dương khơi tha cái lái nít chì cầm rô bọc mai ạ cư ạ miên tế chà cứ sắp tả miên sắp tả chân thằng ọ sắp tả chân hay dùn chà dương kết hai chân á viên máu viên mọ đạn viên này dục tôn nơi sọc dương cứ bây giờ nay có vị ạ miên mọ chân rùm lúc cho bao dương đôi dùn đấy ná chúng cứ tha vía vì mọt đạn vì mọt vì dục tồn tại bởi chuôn á cứ vì mà nơi vì trong bàn mọt khơi như về nơi tam đo từ ly chúng cứ thả xuống bay tại chấp bàn pơ ra vậy cứ mưa chấp bàn pơ nơi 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 thì còn không phải cứ sắp tại chuôn sắp tại mà đong chả nơi không xa sắp tại chuôn xa chấp bàn pơ tập sơn miền khmer dương tây phía tây bằng phật là miền khmer miền mà rồi nhẹ miền khmer thì đã lập nhẹ tây chuôn cái sắp bắt đây bong bong miên tia bong paun nơ mà đông xa bở cứ tia khuat ba lụa cà tiếu nơ plơ plơ dương lang tơ vọt cho buộc ai chứ nè và cho việc biến bàm bở tình tình nè plơ chọn mọt tà lê nè nè bong thlọp tà linh tia khuat tăng bị bong nơ khmênh khmênh cứ nơ khẳng khao bà nơ khẳng khao tia khuat là hô tà đo mọt tà lê tăng nơ lưu tu cứ sắp tà yuôn tăng ọ sắp tà yuôn tăng ọ bà lấy bà chấm bà bà chấm bón nắng bụi nắng vì bình thông không bây giờ bị cao chấm bón nắng vì mà phải chấm nam chiến không bây giờ bị cao chấm bón nắng vì riêng cha bà nhà bạt bạt hay bà chọn dễ chọn bà hay bà anh cất mưa tới duôn nó vì nơi lơ tục là hột đào vì là mà nơi lơ cô cái xua tới hôm mai dương chua mà tới lên nó hôm mai dương nợ bà này nợ bà này nợ bà tại mà đòn để sao ấy hôm mai dương vì mình chấm riêng khang chật ấy đôi giờ phụ duôn đây ai vì nơi nơi du tới vì làng nơi du tới vì làng mà cụ ở mình trả đôi nơi khang vọt cho pa ấy chị đào chương trình mưa tới mà đông vọt cho pa nó cứ viên miên ở cái đặc thun duôn môi thông mình tên là chua mọt tà lê nó nơi nơi phơi vọt nó nghe bóng nhưng chỉ vì vọt cho pa tới miên khoang tiền môi cái đặc châu tới thun duôn nó trăng phơi tại mà đó trả trăng phơi tại mà đó cái đặc hai cái miên và hia duôn miên ấy miên tật ở thì tới miên mà chọc tại mà đó cứ sắt tại yun sắt hai cái mớ sắt đặt tẹt thọ bọn nà này hay khmai dương ấy sưng tha hộp tẹt thọ nó chắc bán hay đọt về lâu kê cùng ruộng ạ thì vọt cái này nó đầy chọp đầy bón này sửa vườn nó tại mì bò nở ở mì bò li nở sọc khmai dương thông dương kia nó à lâu nó kê tự chạy đầy ao yun nó nở khang chồn bờ ở nở khang là có bồng bờ chả cái đinh áo trên vì cái lạnh nắng có cái miền đầy đỏ đồ này hai bà sân chỉ không ai dương xua thập đây để vì do hao nhé vì miền đầy áo không ai dương đỏ đồ không ai dương đã smart hiệp nghĩa cượt như này chả
phiền chớn bờ vô đây khmai dương từ vô từ sang bắc tiên cái lái ngang mũi hơi cứ ở đây khi mà đã khơi ban sầm nón mà đợi cướp ở phía bờ rớt khmai dương gật miên thì bảo ai mưa tầm mà đông đây băng sao từ đây cái lái nào đã miên nằm lái á vi xúc chặt chặt và chia chôn nào đã khang còn mình phồng chân nhá còn mình phồng đau chân vì cái lái nó vi xúc chặt bôm sạch chặt đây toàn lấy cái tiệc phía bờ rớt chả vì sợ hao á tai bảo phía chôn bao yun á vì ở vì ở miền thứ ba thì vì ở thứ tục bọn mình anh ấy chẳng à vì miền đã chạy đây chạy thì ở thằng trâm trâu chả vì cà phê bên nhầm hơn mỏng hoảng ngay đấy chứ nên đây thà mà chia chun khmai dương luôn đây không được đây bọc luôn ai vì ở miền làm lại ấy chẳng bọc phôi khmai là một đăng luôn này chả là một đăng luôn này dương đây bẩn bẩn tinh tiết dương mình chụp cả bắt bóng chụp hai hai mươi hai căn đặc lăng chả bởi dương nơi ta sẽ ngon xua thà dương luôn rồi ngay dương luôn đây xua lắm bọc phôi bị chia phôi rồi khmai chấm nã sọc sung thà chất sắp hiện rồi trên bì bì tì tại sao ai tại sao ta sẽ tới cạnh khoảng ngày mà nhẹ rút trên bì tia đồ lùi băng tình như kia ba này nên bì tì mà đã chụp bẹp bấm nôi tình như kia chẳng chương bì tì khám ai bỏ nên ta bì tì khám ai đã chụp bấm nôi tình như kia chẳng bấm hốt chà bây bì tì kế kì chụp bẹp bấm nôi mẹ bỏ phân tay bì chia bồ rọt kế kì ấp miên ở chụp hà nịp hay đại xa rương bấm nôi đại xa ấy bởi chìa bố rốt kê môn nâng chung vẹn nó là cứ kêu kê mưa ở hai thà bố cô vẹn nâng mình là tập hiệp nâng băng xong tới rốt vinh áp chà tại bà khám ai dương cứ áp tê nâng là khám ai dương cứ áp tê bố mạch ông tàu bởi chìa bố rốt khám ai thì lẹn nâng bấm đó tụ bây nhà anh xong ai mình xong ban đập bây ấy rốt ô yốn đầy thi tét sở bái nhé còn ở miền cả lãnh nơi bà thưa mạch ở miền phò chúng ta lưu bộ quản bà năng ngay xin mời bọn kết thả ngày này dân châu ruộng bình đẳng chốc dân bọn phụ ôn quật tù sản chất ra mình tên nơi mình toàn chốc nơi lao chế hay bọn ọ quân đại phụ ôn chế liệt bê lâm nơi nông mong buôn mong pram phụ ấy kinh bàn ở bây máu ngay lại xin hay bàn tự kinh bà to quên tiết ok ọ quân này hay chung khuyên mình cảm ơn lời ăn cảm ơn bong hiểu dư cho bà chị chồng cáo hay xong mà chia sẻ bực như một bạn ăn cảm ơn bong phụ nữ tây tiệt bà hiểu dư bằng còn mình còn cảm ơn chị chồng cáo cái ra sao mai mai có hòm bồn bồn tầm bon na đại cướp cồn bọc mai có hòm bầm rải chấn mình miên sầm lấp chả ăn tì phần tai tầm bon rư phu một hiện na đại can cạp đòi mai có hòm bầm rải yuấn cứ sầm lấp rồng kiel pe bồn bồn đằng tam chắc tớp khmai có hòm hồn sáng rốt tơ sọc dùn bà nâng cứ cầm mân đồ bọc bọn hiểu dù bà bọn ơi nhóm chăm chá lời gì ở nhóm sống chá lời mình thích à lựa chọn khói bà mình chứ nhóm khơi nhờ hôn mà nát hôn sáng nó còn ở miền bởi thác còn miền ở rõ môi thác phây khlát khlăng á đây sợ khuyên và mán ngay đến quạt chanh và ca khlăng á bọn có thác công ấy ở phụ chú rô này dùng mà cắt áp tội nâng màu và hư ao về chia bồ rót khăm ai dương nó cọp lang to và đôi giờ chôn chít mang khát đây anh chắc hết á ta vẫn còn cầm bông tập hay ấy còn hay khăng mình tên ta nhâm tha thò bạch đá thân nặng đập non na cả đôi đã chôn bạch ca vì run nơ mình ban du tê du tơ vì công ta rồi lên đến khuôn ai nên ngay về chia bồ rót nâng cắt đây để khuôn ai cha mình bắt chăm cầm riêng cầm hay ấy ná dễ chơi máu dương kết tha và tê bao dương nên sắc xanh được tiếp hai ấy có chỗ chất pra à ảm bơ hương xa, à ảm bơ cũng riêng cũng hay kiếp xứng cắt ở đó bởi chìa bố rốt mình bác sức ở quán phơ tới và dương kết hai và tiếp bao dương như sốc xanh được hiệp hoàng ngày dương ở quân xanh được hiệp hát ấy có thử màu bậc ca chẳng có thử màu bậc ca tha ao chẳng miên và chìa bố rốt không ai ngược lắm cứ cùng kết hai rốt hạ bị bán nó phải ra hát ấy cái chăm ách phở việc cũng riêng được ấy bởi dương kết hai và tiếp bao dương nóng rõ ngay nó bị sốc sở bái khăn nè sốc xanh được hiệp khăn nè dương miên sức sở đấy phía bình đến dương mang sức ảm chìa bố ra quạt phơ tớ bởi dương bật chìa một nụ lọ bật bật khát mềm chà bởi dương bật chìa thân nạc đất nôn đó lọ mới rụp nước nông bật tê cam bật chìa bật bật khát ra dương cũng khai nâng ngay dương cũng khai ảm chìa bố ra quạt chênh và chênh mặt tệ quạt ở phơ ca to ba tớ chà ọc con bóng ok xin mời nâng ngay dương ọc con nếp ôn bàn chú rùm
tăng vì đại bình thường chọn về này nhưng năng chuộc nia nơi về lia ngày cầu tiết màu ôn khẳng ôn kinh đi chụp trai ngày chẳng quân bóng ôn ở đây không lịch tới châu rùm bát tạc cầm tăng ở nia cứ dương miền bát tạc cứ ngày thì đập mùi này cứ nơi thị trường Paris và chợ sản tụt mai và tây Barang miền nơi và tây Korea còn tây Bông hay nơi và tây Japan miền phía nơi và tây Australia nơi Wat Ratanaram khmer Campuchia Krau hay phía Patakam nơi và tây Canada nơi thị trường Montreal tôi mục office robot và thiên nhiên tập ở đây và Canada Trudeau và hồi ngay thì đập rầm pi trong tháng ngày sau sắp đặt các loại mùi tiện lúc cứ thuê nơi xa rõ làm rích nơi thì còn lộ vẻ rõn mà xa chủ sách để dừng chấp đa ông chụp chung khuyên về lý mong và buồn rất nơi ái xuân bày lên trong một buồn bà được cho này khai công lý cứ miền vật tầm miền đọc phong phù rồi bỏ lục và thiên xong xì có chiều rùm phong đài chẳng bọn ổn tầng ọt đoàn thơ nâng cư bàn ai cho rùm khờ chủ cho mùi lục thiên xong làm gì hào ý thương là lệ mà mãi nhưng xong chơi lại cho mùi bọn có sĩ niêm mùi cha bọn ở trong giấy thành trẻ mà bọn ổn thay dương quạt ở trong rưu bầm ra hai dương rưu tơ dương lấy trăm lấy tiết bọn chương lấy trăm lấy tiết bê vi liên nâng cư bê vi liên để xong rùm bầm thoát đấy sử nhập đại dương trơ rưu bầm ra dương cất mơ bà tiết bao dương sọc bao dương khát bao dương bọn buồn khát nâng kì mình men chọn đặt cả buồn khát thế bỏ chẳng dương thử tận ngược lan tận ốc như màu nơi khẻ và tê chỉ chăm và chui dương thế hoặc ngay nên nè nơi khai và tê nâng kì bình nhầm hâm ngay đã chui tự đo và chiêu chung khmai dương chẳng dương ngược tận ốc như màu nơi khăn ông sọc ngược nơi khai sọc ngược chẳng nên ấy thử bỏ bạc thiệt dương thử chung bạc đã xoay bỏ bạc chàng ốc quân bỏ ốc quân bà ốc quân xì mà nâng ngày bà OK, ba đôi khi nhầm thai chẳng dừng ngày thì đậm bớt dừng thôi nơi thì còn lâu quá. Hỏi ngày ngày thì xăm sập mùi nó còn miên mà còn lại cái bàn thôi nơi kia còn nâng thôi nơi ai Washington State thì còn Olympia